Mi mwana Mkomori. Hayini mbaba hangu ridjo waparisa. Ngami ahadi. Wallahi watsila uze warongowa eka ngami yapvo. Ba mimi mitso hima niwadjibu. Hauka eka mndru ngwandzo yastehilwa, bahi mndru stehiwa wamtrendeya. Mndru stehiwa wa baba hahe. Sha mndru kado hima, yedjire mefuba. Yahamba ukaya mi nde mbaba leo, na pvale mbaba ya uzaya nge pvo djura haka djafa. Sha randzi ngwatsiho mbaba haho na mo, yapvo pvaho kudjaka utumeza haho ni djaduste. Aibu! Aibu! Enge wandru hamana wao, ngarimwambiyao, narike hashuru sontsi pia. Hauka pvanu, kwatsufanyike pvala wangwashangaza mba mndru, kwana ushangaza mba mndru. Si ngasi tayari, hayina udjo mba hufa, ngudjo hufa. Sha karina uwapva nafasi. Ngwadjo dofanya mawindjiliyo yahawo mo salini, sha kwana usubutu wadje pvanu. Kwana hudja. Sha mabundjiliyo ngadjo doka mo salini. Enge ngariwambiyao ka, na walekeza le banda la Ziadi. Wadwela wefanya mabundjiliyo yapvo. Aibu. Haukaya, iyo nde place Bellecour ya wastahiki, nde le banda la Ziadi. Sha kwana usubuti, kwana usubuti, tsi watoreya. Na mi ngamdjo nimwambiye nuka tsi watoreya. Nde le banda la Ziadi. Bobo Yasi. Faru. Yasini. Oh, hai, mchaunu, hai. Mchaunu, Faruku, mchaunu. Bobo Faru. Faru, hai. Faru, hai. Haina mndru mtsaha sheo, kapva sheo. Sha randzi wahime upva sheo. Ya bwana lazima tusafana wa kwa mozamini. Nyi mdo kamba kaombo de kwa tsonde ya mwana mwana. Si wana wa Komori. Haina usiku dja leo. Si kwa wasuliba. Ili riwonese utukufu wa. Riwonese zendika wale harimwa wanatsi wa Komori. Ili waonese zendika odo wazidjimsao. Harimwa entsi ya Komori. Hauka si wana wa Komori. Na mi ngamdjo mwambiye. Ukaya. Pvale kangara. Mzee Kapuza, Mzee Kapuza. Bahi ngamwambiye uka si mdji wa Mbeni. Marhaba. Nambe uka si mdji wa Mbeni. Mimi ngami pvanu, ngami ahaku yaho mdji wa Mbeni kamili. Ewa. Lelilo. Lelilo. Ukaya haina mndru ikao. Ndo udjo kahamba ukaya wo mwendo Azali, wo mwendo yatsahe omkate wahahe, sha katsutsaha omkate waho wanatsi wa Komori. Azali! Nalawe! Azali! Nalawe! Azali! Nalawe! Azali! Nalawe! Azali! Nalawe! Haina mungwana. Yewaniya sha nde daula yahahe. Yewaniya ye peuple yahahe. Yewaniya ye beramu yahahe. Sha mndru kadwenda yewana ha faida za kinafsia zahahe. Haukaya ngamdjo mwambani hadisi pvanu. Haukaya ola Msaidiye yamba ye hatswa juzi. E usiku wa heze recensement zaka handza zifanyishiha harumwa entsi ya Ulaya. Bahe mndru yahima yazizi ya Msaidiye. Msaidiye nde yadja yarudi yende yarenge 3 millions ya mapesa ya votewa ili ifanywe ye recensement yaho Wakomori walo harumwa entsi ya Ulaya, wado voti hadjo wananya walo harumwa entsi ya Komori. Msaidiye hadja haziya, hamba uka eka ze ndrongoo izo zado fanyishiha. Bahi yapvo kwana urafia, kwana upetseya. Hauka si wandru rilo manga ngasi wendji raha nao. Iyo nde mana Msaidiye yakauziya ze ndrongoo izo. Enge ngarimwambiyao uka surtout nyi mlo Komori. Kamtsudjuwa, kamtsuwona, apvo yakaya kamtsina mwenje. Ngaridjuwa za tabu mlo nizo. Kamyashiyo, kamtsuhula, kamtsuhunwa, kamtsuni hamba mwenje. Sha mredjeyi pvala rakaya pvahe makome. Iyo ndo aibu. Ndelilo, ndelilo. Enge ngarisadikiyo rimwambiyeni. Uka si ngasi pvanu. Ngasi pvala pvapvo. Zina tikiti wasili, ha? Ewa. Mlati. Mlati. Rimwambiyeni zo kauli zidjiriyo harimwa entsi ya Komori. Ngamnike mwana mapoti. Ewa, salamu alaikum. Nibeshe marahaba kwa wanadamu wendji. Mwana mapenzi, kwa wandru wendji walo wapvo, saule dzina laho, utukufu waho, ndio upande wa Zambabani. Wone shokaya, Mbeni nge mwinjiliwa, Basi nge mundjilio, uonese ukaya, Mahamada Lweza amba djana kweza tsuku. Pvanu ye diaspora isa change makazi. Ye diaspora yahatru kayina udjo baliwa, no wadzadze hatru, no wababa hatru, wadja pvanu wasimbu harangwe mahaya daka inusa, apvaha wazaya walela, wadjwandza waone ho ze diaspora zendao, zikazo uso. Yo nde mana ndudu ndedjeze pvanu, nisede mwana mapeni, nimweleze nukaya, karina upva nafasi, nusu ya wanadamu ikao ngwao harumwa mdji unu, ikao wazee wahatru wakapvanda ngudjuzi, warema ze madjilisi, watsanga mapesa ikao, hama nde hele mwana mshe hatru yazamba pvanu djuzi, wasakrifie wana hawo pvanu, ha utsahe mendeleo ya hiyo ntsi yende. Leo dunia ketso nde hali yo kwezi watukufu. Ye dunia ngendao ha projet, zitsahwao, harumwa ze commune, ridjikaribise, neze mairie, zilo harumwa mdji unu, na hena mdji tsoka yontsi wahe Ulaya. Riziye mbapvi ho ndo tsanga ze 100 euros, ne ze 200 euros. Bayo tsi nde hela ndo ndao. Ye pvenge ngaridjuwa ukaya ye politiki ya bala udja pvanu djana. Yaho wanadamu mwaona wala. Wala wanadamu ikao kwatsi harumwa orientation yaheze diaspora heli zendo leo. Na wakera adhiri weleze. Na wakurubie si wana hawo. Ridjuwao ze ndrongoo zinu. Rilo ho marengweni. Rilo sina ze diaspora mbali na mbali zahe Afrika. Ne Europa. Ridjuwao hela ndo wa fonctionner. Sha karina ukubali. Pvadje wandru pvanu. Wadje warenge wazee wahatru, wawarumie, ha intérêt kao ngaridjuwao ze fin zahazo, na nde mapvosho yahawo. Yapvo ngarandzo rimwelezeni rangu leo ukaya ngapvo politiki ibaliwao, ionesao ukaya mbaba Lukumani ngudjo enda hata 2021 ya sepvotsi, tsi nde hali iyo. Karina humnika échéance ya 2021. Ngulawe, nalawe. Eka rilo ndza ribale stratégie, za urantsi ze assises pvo zapvire halila. Pvwadja référendum yapvire halila. Ramba ngarendao harumwa élections za kawu kiri zike transparentes. Zenda zatsupvire namna ila. Karina humba nafasi rambe mandat hindri 2021. Hanikiwa hata 2021, hanuhu, Mwenyezi Mungu bahingu mdomo mbuda. Nalawe. Nalawe. Yeka mwandandza mdjuwe, ye taratibu iliyo mwisoni hunu. Ngarihabiliyo, ne message inu nayaswili. Ye madéputés wahatru walo Komori. Uka ngari opposéyo, ye namna wandzo wa validé ukaya, ye loi de finances ivotewa. Hauka ye loi de finances yandzo votewa na mswamihi yemo. Ngandzao, yisaidie mbaba Lukumani, yimnike mapviho, harumwa wakati kao mwisho kaya, ye réserve yahe budget yahatru, ngasina déficit budgétaire ilo na moins 6%. Iyo ndziro harumwa ntsi. Yapvo karina udjuwa henda tsena. Rende rarenge mali, ritso djuwa ngizo ndapvi, rinike mwanadamu woyi, yende yarwariye ho yandzo yende, haurumia nusu yahe maofisi yahe le jeshi lahatru, haukadamiza wanantsi. Naritsanganye harumwa ze madamano zinu. Mtsiziye, hauka inu nde mbinga ya mwando, yisisa mbaba Lukumani pvontsi. Psychologiquement hasa nge atteint, katsina namna indrwadjina yoshinda, ya pousser hwenda usoni. Ngapvo le bundjiliyo lidjoka fanyiwa Genève. Ngaridjuwao ukaya wananyasi kao ngwao pvontsi dju pvanu, wahe CNT ngwao na hazi zindji harumwa ele bundjiliyo lilo. Wazifanyao ha hwenda radjubuzi. Djumwa izo, ye dhwamana yaka Komori juzi yadungwa ze mbio, yaka ubidi yake iho rangu le 12 hata le 18, yenda zahe le 15. Ye sirikali ya Komori ngwao harumwa matata. Wafikiriyo, namna yokaya wadjuwe, yeka ngwadjoka pveha Madame Situ, na Sultan Shizur, ikao wandru wandzo wende warumie ye droits de l'homme ya Komori, ha wakati kao wandru wa mbaba Lukumani. Sha risa ridjuwa milo ka mgala wadjuwa, kosa hindru, alidjuhudu huo, rende ra riposte harumwa ye affaire ile. Sha zo randzo rimwambeni, ye diaspora ho mdji wa Lyon, kamina message particulier nandzo nipve. Wokubaliana ukaya, rimwambiani uka ze ndrongoo zahe dunia leo, ngazendeswao no shababi. Yeka mwandandza mwangaliye wanadamu ikao ndo ridjo pvanu haina mfumbili, owindji wo ndo shababi. Radungwa no wadzadze wahatru, na nusu ya wazee wahatru. Sha sisi ngariwakifiyao, karina udjuwa, ribaki harumwa ze stratégie za hale, za udokaya henu usiku, hama ndeli namwelezani pvanu, ridondjo malahoni, na harumwa ze salle retsanga 100 euros. Non, non, ye diaspora nge badilo makazi, ngarirenga usiwana hanyu, ritrende usoni. Owazee wahatru ngaridjo waona. He mastehi yahao, wakati ridjao, riwaonese, wo kweli waheze ndrongoo zinu. Kapvadjo pvuha billet ya avion harumwa wandru watsona shirika la kintsi. Iyo kaidja paro hapva hanu. Zizamba asindejezani. Zinu ndrongoo ikao ngazirumilwao ili, owakomori washashi watsohelewa pvontsi dju pvanu, warumilwa harumwa ze affaire izo. Owazee wahatru waka pvala djana, no wadzadze wahatru. Ngariwalindao wadje warifanye bilan yahe mabundjiliyo yahao, weno wananyasi ikao ndo wamba ngwawapvulao billet, ba ngari konsori walinde, wadje nda Komori wadje uti warambe zo wafanya hula duani, izo wafanya harumwa ze billet. Ngamwandzo mwelewe ukaya, haina shirika la avion, rangu ye boisson mnwao, rangu ye trajet mfanyo pvanu nda Komori, rangu ze colis zahanyu, zila ngazindjiao harumwa ye billet wiyo. Yapvo kapvatsi namna ya shirika lilo pvondze. Ikao ngamdjuwao pvo ntsi dju pvanu za avion zikontso pvanu. Ngamdjuwao ze ntsi avion zikontso Sénégal. Ngamdjuwao zikontso Mali, ngamdjuwao zikontso Komori. Komori ngasina mashirika mane bahi. Ye mashirika yayo, kayadjo shinda yadise owandru wa hazi walipvwao oharumwa ntsi ya Komori. Sha wo ngwatsi chiffre, c'est de penser ka wandru walo wa, yapvo, yikadja kinge na zo handa. Yena fakiri dadabi, na watsahe zidwa shina ngwadza za watu na baba tuwa, sha karina utwa warantsi, watwa wa manipule, hakuwa mtwa uka yo musanifu wa hao, warumwa ni baba Lukumani, hapvo yasa yalemewa, yatsosi mkutara zidubani. Nimnaseni message. Kumwambia nukamba baba Lukumani, djo mkini handje pvanu le 22 laho mwezi ujao. Mimi mwana hangu, mwezi unu samahani. Yaani, mwambioni pvanu kaya, ngamdjo trende délégation yahe diaspora ya Ulaya, hwenda harumwa aéroport ya Paris, Roissy. Ngamumlalikoni nyontsi pia. Hayini uliona mwana wa nkuu yapvira. Hayini uliona tomati zilo frigo djoka umenyeha. Hayini uliona pastèque ikao haliwe nusu harantsi la baki. Rite harumwa ze sachet, rende ralalike mbaba Lukumani nele djambi lahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Zo nakandza nambe pvanu, amumona ngo ndzima, huna mziba, sino ngo ndzima. Tsikandza nimwambeni hadisi ya Dakale. Uka edunia hii sasa iwaswili. Isa riwaswili wakati wa Dajali. Owazee wanu wabayatu warambia hadisi ka wakati wa Dajali, Dajali mdru ndo bala pupe ya kodjo. Wadjo kodo kayora, yambe ka inu madji djo ndunga, mdjo mnike madji yanu. Baada daraja sa iwaswili, Dajali sa nge na izi Komori. Esa nguli swadule kodjo. Esa hadja Farantsa, bale madzi nguni ngwandzo nikowa, wa Komori lo Farantsa, wado ula shila mwa enveloppe. Hayini mdru djo daoni hahe. Ngawe bahasha tsayi, ngu bale wendza upeshe mdzadze hawo. Eza za handani. Eza pvili, ngamwandzo nuziso wanama wa Ikoni. Hamaste, ba mi Mwikoni pvangu. Mimi mdjomba Gazo, mi mwananya Gazo. Sha mwandzo nuziso wanama wadunge séropositif. Owo wanama wa Ikoni mwadungo wandru wala. Ege zikaza undra Gazo, zikaza undra wanashe wahanyu, pvumba Gazo tsi wahanyu. Enga zikaza undra wanashe wanyu, pvumba la wavundzi wawe mindru la tsi wahanyu. Amdjo kadje. Eba numdungu Azali asomle kwa hindri. Ngapvo ndrongoo zisikitishao si wa Ikoni. Ritsonda nyinga ziritabisha mana ngarideziwao marengweni. Eza undra Ikoni, ukaluga ubwa undra Ikoni. Wado bamba kangwa Azali. Sha mbaba Lukumani ngamhambio. Owananyasi wao, wahudunga. Wao, ngwafanyo za Said Ali na Msafumu. Wao kwadja hudunga ka ngwahwandzao, sha wahudunga ha ndrongoo. Sha ngodjo ono mwiso hao nao. Wassalamu alaikum. Dalilo! Dalilo! Aore. Amtsa miziki, amtsa miziki. Amali. Ewa. Ridjo mtsahani, nilekezeni mwe hasa ukamba ridjo andisa. Ridjo mtsahani ukana, nilekezeni mwe. Amali na wangazi. Nambuwe, nambuwe, nambuwe. Voilà. Nambuwe le baba, nambuwe. Nambuwe le baba. Nambuwe. Salma, Salma, tategele au. Sibaye, nambuwe djao. Nambuwe le baba. Lalawe. Lalawe. Nawe. Marahaba watukufu. Karina rantsi utekeleza ze shukura zahatru. Holiho de djirma ne thamani mwikao omwendo unu. Na baada ya rarenga muda haulindana, wamakati yanu wadzadze wadja haka, emdzadze nambari wa handa wahe mouvement inu hawaswili. Haizo, emakati yanu ngasina ruhusa ya ubuwa kirasmi emahafali yahatru, ili wandru waelewe ze mbwana za kihaki za kiwatwaniya, razitiya ndziani ngasina muda pvanu, ngariwazao ndingohi mifumo 15. Apvo ngowe, holiho ne mastehi yahe ntsi yahatru, lazima ribuwe mkontsi, hauheza le djimbo la twaifa. Trois, quatre. Beramu. Inadi ukombozi pia. Idaula ibenuha. Tasibabu ya edini, oya tsangaya hunu Komoria. Narikeni amahaba ya uhenza ya masiwa yatru. Wasiwa Komori damu ndzima. Wasiwa Komori dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarileya, Mola ne yarisaidiya. Narikeni haniya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeya. Rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ha mahaba ya uhenza ya masiwa. Marahaba, tena djitukufu. Zerdjo wonesa ha kalima la mwando, ukaya, si tsi mingoni mwa walo na kibri, wadjidai ukaya, si ndo wenyi wa mdji walio. Ngasi hule, na mdjikazo, na mdjikiriyo, na kibri hama ndiyo, yo tsi ya mwana shababi watwaniya hama nasi. Ngasi hule ho hulwa, hasababu 100 euros, ili riredjeye ribuniye ntsi yende na madji. Sha si wandru wa uhima, ho ushababi wahatru, wadja utsena ha utsanganyiha no wanashe wahatru, no wadzadze, hapvo yakatsena rilelwa rihime riwaniye ntsi. Haizo kwezi watukufu. Emakati yanu, ngamdjo para Abubakar Said Omar, ili yadje yapvehe risala ya mwando, yasiubuwa emakalima ya hongoza ntsi yahatru kwezi. Abubakar. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu, ah, non, c'est bon, ya kwamba ikoze nguvu za ntsi za bure. Mwenyezi Mungu nadjaanliye emahaba yahatru ne ntsi yahatru yadungiye. Mwenyezi Mungu rihe kibala nele djuwa kali lipvambanya linu lisisi Azali ya roha harumwa ye ardhi ne yezi ya Komori. Marahaba. Emakalima yangu ngawashiyao hamba urongozi ntiti, ampoze miwani hauka mi tsi mtsovu adabu. Ngawashiyao hususwani nde she ikambwa sha kazirendwa shadjiri harumwa mdji wa leo djana. Niyambiye owakomori kamili mahala walio, harumwa ye Farantsa, harumwa ye Komori, Bushini, La Réunion, Madagascar, Sénégal, haina pvahanu pvali Mkomori, nana shini hauka o Docteur Shaminge yapvo. Nimwambiyeni ukaya ze ndrongoo zila zitsimtrene shuhuli. Hauka eka mndru nde harenge foto ngwangaliyo ze habari zaka udjiri djana, kapvatsi mndru pvala ulo ntsini mwa maha 30. Emwelewe fasiri yapvo? Yapvo maha 30, wao tsi ndo wandru walole avenir yahe ntsi. Maha 30 uwo katsufikiri ye maudu yahe ntsi yahahe, uwo ngufikiri ye maudu yaho mkati wahahe. Nimwambieni uka ze roho zanyu nazitulilie, bali yo harimwa mafuvu djana, ye mararu kadjakaya pvala. Harimwa mafuvu djana, harimwa mdji wa Lyon, kapvadjaka 3% harimwa le trongo la kapvala. Ye 98,09% wamba Azali nalawe! Basi, ngarimweshelezaoni. Ngarimweshelezaoni. Ya ukana ulela ntsi, tsi utseba za ntsi. Ulela ntsi, tsi utra fitna. Hauka Assoumani Azali, hatra fitna harimwa she isiwa sha Komori kamili. Kapvatsi msira djina Assoumani Azali ya Salihu Daina mndru. Kapvatsi bangwe la shuhuli hau la karamu Azali ya Lihima Daina mndru. Kapvatsi mwananya mndru ne mwanashe wahe wa hadisi. Azali harenge azma uka ngudjo Ulaya, hauka unu si nkongo ndzima yadje yaritsambaze. Aibu ya Komori. Rimweshelezeni ya ukana si tsi maadui yahanyu, si wandru rilo mabareni, ramba uka Azali ze ndrongoo urenda utsi haki, Azali ze ndrongoo ufanya utsi haki, sha si ndo wananyanyu. Rielewa ya ukaya kazidja mdjiliani, ba wo wandru wamba Azali tsi ndawe, Azali zo urenda utsi ndizo, tsi ndanyi, imfanya uka haina usiku udjo husha umeya udjo heya ndo wahanyu. Umeya tsi ndo wahanyu. Apvaha ngapvo mimeya ya nyumeni iheyao. Ika kamdjalemewa, ngarimwambiaoni sisi kamlemewa. Ika nyi wenyi kamtsudzidjulia, si rimwangaliaoni, ngarimwambiaoni, kabadi mlemewa. Haukaya pvala zo mdru arenda mdru tso nafikiri ka ngurendo ndjema. Sha ye mwananya mndru ulo bavuni ndo udo mwambia ka swala Muhamadi. Ba izo urendao, kazitsi ndjema. Yapvo nge kamkubali, namkubali rimwambieni, bo wananyasi, mazuki watru, ukaya ze ndrongoo mwazibali harimwa mdji wa Lyon, hautriya fitna laho mdji wa Lyon, haumanisa wandru wa Lyon, ramshira mume, le fitna ilo, kalina hwendesa ntsi ya Komori. Le fitna ilo, kalina uribaliya hunu rilio. Ngamsubutu nizambe, hauka randzi le ntsi una trongo harimwa mdji wa Lyon. Harimwa ze mbwana za kiubinadamu. Harimwa ze mbwana za kimendelo usoni. Mi mongoni mwa watoto wa Dingo Shemeza. Nenyi wandru mwahimane pangwa ilo, nyi tsi mongoni mwa watwaniya waho wa Komori. Ngamzambo, nyi tsi mongoni mwa watwaniya waho wa Komori, walo harimwa mdji wa Lyon. Yapvo nge namlale shetwani, namlale shetwani. Mdje mrangariye, ba ngaridjo mrengani. Si kartsina upendo hatru na sinanyi. Hauka pvanu ye siku ya hatru ruweni harimwa kartsushi no baraza la Assoumani. Sha tsi ndanyi. Owandru na msibu tsi ndanyi. Baba ritso uriya uvumi wa raisi yadjinika hezi lo na mizinga, fatsuza uvumi wa wandru walo mapvani waliza ura ura. Wotsi na ura tuka wa hara ya uvumi. Apvo nge, ngaridjuwao mahala ni mlio ka ngamrisitao madzina hatru. Ngarimdoshilaoni marahaba, ukapvo ngasi watukufu, rimrana ndani, harimwa ze roho. Ngami fier, parce que mahala ni mlio ngamnivumbuao no ka ngami mwidzi. Kamtsunivumbuwa uka mi mbosi. Kamtsunivumbuwa uka tsirenge mali za daula. Sha ngamnivumbuwao uka tsamba Azali nalawe. Apvo ngami fier de moi, eshe le mtsidjo fikiri uka apvo ngamnivumbuwao, mana apvo ngamneza udaraja. Eka ngamwandzo muzise mtsunivumbuwa. Ndimi nimweshelezeni ya ukaya. Kamnala shetwani, baye ndziya redunga inu ni ndziya ya halali, na Mwenyezi Mungu ngudjo rikubala dua itso hale iyo. Azali ngudjo sapoti, mtsidjona haye karibirana harimwa ndziya mdjo kosha upande. Mtsidjona haye karibirana harimwa mabangwe ya kikomori, ngari hundzao mihono, mradjo mba ukana mtsuka tsirani ba pingo pvanu ngudjo nuwa, bali ntsina umowani. Ntsina humdeyani, hauka ngamina yakini, ya ukana ngamdjo Mwenyezi Mungu, ngamdjo ukaya ibada yinu, yinu mtrume hafanya. Mtrume hafanya ibada yinu. Mtrume hafanya ibada yinu, hanikwa amri ni Mwenyezi Mungu, yafanye ye ibada yinu yaeneze Usilamu, yatowe wandru harumwa hatwari, yatowe wandru harumwa upotevu. Halafu ntsu amini ya uka ngamfanyo ndrongoo za haramu, ndami no wadzadze hangu, no wanashe hangu, no mabani hangu, no muziki wangu, no wanashe wangu, ramba ukana, Azali! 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 Hauka za kifu. Rimwambieni ka, na mtrume bazi wahatru, uka ngaridjoka mswalitiwa, msubilwa. Hauka ngaridjo kutambua harumwa mengo mrandaru ya bankili katsondjeza. Abankili ngodo no bongoza. Yapvo haki. Eka pvanu ndo ha Iblis. Hambulisini. Hamzainini. Hamredeni wandru tso hindru. Yambunguweni. Meyili yazunguhe dzina ya doparwa. Itso ndilo Mungu yamnika. Aibu! Hauka mtukufu. Eka ndo hamba uka mi mtukufu. Mwenyezi Mungu nde yamtukuza. Nani wale wandze ndo wamba ukana ola mtukufu, hauka ola Mwenyezi Mungu nde yamtukuza. Yene mbawasiya nakandza nimnikeni wazee wahangu, mwarala djana, le djuwa kalilila lakafanya 49 degrés, mwatilwa djuba na djeho, no haini mtsenda mwatukuze mndru, ili yabamba uka ngamina wandru, ngamina mndru, sha Azali nge makini, ngudjo ka harumwa entsi ya Ulaya katsina mndru ulo ndaye. Hauka ze ndrongoo yazile ndaye, karitsi wa tsayi, karitsi wa djinga, ngudjo ka wana walo inu ngarirabula nao. Kapvatsi mndru ndaye. Kapvatsi mndru ndaye. Kapvatsi mndru ndaye. Ngamkazi yapvo. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alaikum salam. Marahaba, Abubakar. Holiho mada yaho ika idjihashiha hosoni mwa le fitna. Fitna lilo tadji kabisa, hauka liranganya imalaho, liyanyise midji yahatru, emabavu apvaha, yandjila ni miharibati, le fitna lidja hunu Ulaya, lidja ho mdjini hunu. Izo ramba ulo ukaya. Ridjotsaha. Nike bahi leo pvo mwaparwa harumwa radio libre ya hunu Lyon, ridjihundra apvo rakatsaha rijadiliane, mwatsioni henga mdzima. Na mfanye kidume, mfanye kishababi, ridje harumwa majadiliano, riparise ze za kweli. Izo ridjo zihitadjia, hosoni mwa wala walio harumwa ze ndrabo, wadje, wadjirambuwe harumwa majadiliano. Motsi, mbili, raha ndjapare mwanama Said Yasin, ngamrengoshe bahashinu, waka Abu hadhukuri le fitna, nesheleze mafundi watru wa aminizi wakarisoma. Mrambia ukari haraze munkari amrishe maarufu, wakati udja. Ntsuvumbua mafundi walo Komori wa ntsu waona. Sha wao walo Lyon, hewe. Hewe. Ntsavumbua mndru, ngamdjidjuwao, omwendo mno muonga muonao, imakati yanu ngamdjo para Said Yasin, ili yadje yatekeleze emada yahahe, uhusu enamna djipanga osiku wa leo. Karibu. Salamu alaikum. Kwezi, zamba pvanu hawindji sha ngamdjwandisa. Omwiso ukaya, eshikomori shahatru. Warudjo handisa mwailiya. Yapvo ngamwandiso mwiso wa hutuba yahe mwanama Abubakar, yawambia kamtsishangaye, haukaya eze djiri usiku wa djana zila zidjiri, nazo fana na zidjiri. Sha ngapvo ndrongoo ikao haka na adabu ya za kweli na yo haki, ho mlela, djina mna rali wa suti pia, sha ngapvo malongo pvoko, ya udja utia adabu mbali, yande zidjiri ya ukaya, omfaswala ula kwezi wa Komori mrishiyao, mrionao, na ngerilo pvanu, buka yadhaminishiwa ye, omsafara ula yahambwa Said Salim ha Fumbuni. Ula yadhaminishiwa yadje yanyise ye Mkomori ulo Farantsa. Kwezi watukufu, watolwa mali ikao ngiyo 100 000 euros, iyo 50 millions de francs comoriens. Yali mapesa yatolwa yadje yanyise wandru hunu. Hauka yatolwa handani 90 000 euros waeshuwe. Wahenda na maandamano yakana wandru waili hula Marseille, Joliette. Wezao, eya raru, wanu kaya eka mndru ngwandzo yashinde ufu, mbutso duma za moni. Warenge wandru wali mdji dju pvanu, hau pvontsi dju pvanu, wapiha, sha pvanu ezi sikitishao. Ngapvo ikao wanu sizwa kana mwanike 5000 euros. Ngapvo wanu sizwa kana mwanike 1000 euros. Ngapvo wamba namwanike 100 euros. Ngapvo wamba kamtsuwanike hata, sha namtsuwapara mwambe ke ngwadjo mbe carnet d'adresse. Izo ndo zangamizo ndwa. Kwezi watukufu. Ya pvandza relewe, harumwa le suala ledjiro linu, ngamdjofanya historique omdji djuvani ya ukaya, omdji unu, ngona Faruku, ngona Lidjae, ngona Sidi Hamidu, ngona Beni, ngona Abubakari, na Udasu, na Wasaya, Bolto, Henda wao, Mistwahi, Nwananya, Bembela, Nwadunga. Basi wandru wa mdji djuvani, en 2008, wahundrana kimasiwa, wahuntsanya mkomori ule pvanu wamlipvia billet yende, ya ile mkomori harumwa billet. Kedjakana mngazidja mwaruma, kedjakana usunzusa mndzuwani na mmwali, sha le mkomori yakapvanu. En 2011, wandru wao wahuntsanyiha, wafanya mfaswala, wasaidia, wahundrana 15 000 euros, wende, hauwa, zisaidie ORTC, uwo ndo ukomori wakapvanu. Emakati ya wao, na wao, emkomori ule pvanu, hahuntsanyiha, wafanya foire ya shikomori mdji djuvani. Basi kwezi lelo, emwendza shonga, emwendza shonga ya carnet d'adresse. Emwendza shonga wahandza mndru yahundre na sheo, ikao wadiwaza ukaya. Kwezi, haina utsaha bezo kila tsaha zenanga, sheo shinu sho kashi forilo, wala mndru kashi dungu hambiyo. Hauka haina nguo nkuu waivaya raha na wewe hudangusa, eka huva mfupvi, wenda wazi, manda mudwenda nguo ya ke, udova nguo ya kesa. Kwezi watukufu, yebla na kanzu na shule hinji walio, ya ukawa nyasi wangu wandzani ho wadja umenye, djana ngamdjibu hutuba, lawa na ngamvumbo mndru pvanu, ngamvumbo mwanama, mwandzani wangu Mamdu Swalihi. He mdjini Shomoni. Aibu! Ngamzambo hauka hena mna yazalwa lelwa, tsizalwa, tsilelwa. Ngamdjo pvanu ngamdjo nlela, ngamdjo tsilelwa hindrini, ngamdjo pvanu nendao. Mamdu Swalihi hamba hadisi djana ya ukaya, ye mkomori, kadjana hindru katsi umezi. Ye kalima yamba djana, ya uka mkomori kadjana hindru katsi umezi. Basi, owandru wanu wahimi ngwafanyao maandamano Bellecour, ngwafanyao maandamano e place ya République ya Paris, ngwafanyao Masséna, ngwafanyao place de Marseille, ili waritsoze, ye mba hindru radjo pvawa umezini, wandru wanu. Ala kulli hali. Eka iyo nde émergence. Watwalizwa djo wayambe. Basi ala kulli hali, apvo wapewa, hauna abengo wapewa. Haizo kwezi ngamdjari mtu wangu, ika ngamdjuka mfupvi, ho wakati. Nimwambieni ukaya si walezi wa Kikoni, rihana kalima, lamba ukaya sadwa yende kwayo. Yaongo dingohi, izaka udjulwa ziwenu. Ihadisi ilo pvanu, emwanama woyi, Asumani Maulidi, yamba parabolique hamba juzi, inu hadisi ya usoni na gashi, na gashi, yeka mndru alima mbutinzi hema rumbo. Ihadisi ilo kwezi, juzi, ye raisi urumo, Said Salim wa Fumbuni yakaupanga, e diaspora inu yaunguha, e raisi urumo Mamdu Swalihi no wandru wahahe, ikao, rwambesa kwenu wabanga rido yao, basi raisi urumo wandru wao, hazamba harumwa majadiliano ya ukaya, le gashi linu kwezi wakazi, mtsilifikiri bali ntsi lahanyu. Ha bali ntsi lahanyu hukaya, linu namlihentsi ye sirikali, namlihentsi ze hazi, na ze ntsi zo pvondze wadjuwa le exploiter sha nyinyi, na mwafiliane shahula, mais c'est denrées de première nécessité, ala kulli hali. Ala kulli hali, wotsi wiratha, mndru habuza mndru, yotsi manya huli wayarenga harumwa dhulu arhami, sha liyo gashi la masiwa lidjoka hudja. Kwezi watukufu. Yeka raisi woyi hatowa milioni 100 hanika wandru, ngena haki. Hauka bloku ndzima ya gashi ya yuzao, ngendao pvandru pva miliari 10 hwenda. Handiso huza ze bloku za le gashi, handiso hundra mapesa he forage, ya ala kulli hali nge tayari, ba inge adjo fa pvo yangule mindru, sha baki lo gashi lo alinu hata lihise. Kwezi watukufu. Ya hwenda. Izo mtsodjidjuwa, hau matumaini mzidjuwe, haparo zamba harumwa télé, yo pvondze ya ukaya, owandru zizi tsaone watowa hazini, ngapvo wandru pvanu wazishileyao, amba ukaya, ya bora ha, ngamdjo towa tsena, eka msishelea. Hazamba, basi ngamwonyo ukaya, muda utso hale, haazimia, raisi, ikao ngamdjo karadha kana pvaha mrevu bwadzina, ngutsopvulwa nkanywa, sha ngedjo wahondra. Rudamba djesheo. Aka djesheo, apvo kudja vumbwa mndru. Lelo kalima liko vugulwa mwana, eke magharibi yadja. Basi raisi woyi, nge ndziani ya utowa hazini wandru 2500, 2500 personnes. Hazini ya watowe, yatiye wandru wahahe, hauka hapanga voti za madéputé, hapanga mwendo ya wendao, yapvo ladhima, arenge wandru wahahe, yawatiye buhari yapvo. Yapvo kwezi haina ulona kaburi ya mzade, leombwa, haina wesheleye yenya na djivure, baba ndakaza wanu karina urudi, yapvo ndasi haundaye, ladhima yalawe. Nalawe! Azali, nalawe. Ngamzambo pvanu wasa watimbe mfoka Azali, Pelu, Kiki, Fakri, wandaliya nkodo ya ukaya wandru wawo, yentsi djibane, wakazi wadjibane, yentsi wendja na mharibati, hauka izo Azali yazamba, zitsi zo pvondze wadjorengele gashi, wadolusa, wahe peuple fa, handzaya na ufarmo nkodo. Izo hazamba kwezi watukufu. Basi omuhimu watru faliki ndzima, nalawe. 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 Hamwiso ndo ukaya ngasi harumwa ye sheo sha mwanadamu. Haukaya, tsipara mba isi ngamyambo, na ngamdjo usamihi, nyi wandru mwone hisi pvanu, hauka kitarehi, wandru kwadji uria matso. Waka mfaume ya Kumasiwani, yalombwa Said Ali bin Said Sultan. Said Ali woyi, miongoni mwa wandru watsuka uwandza ndo mdjini hawo Ikoni. Iyo ndiyo yalola. Basi wakati wanu ni ya ukaya, ngaridjo mwona ka kweli mfaume, beka yende nguswalize magharibi, ekare, esala, efatiha, hadjaru wala mwalina, ngaridjo nda zatru. Basi eka himi ngaridjo muwa. Ehadisi idja, wende harumwa emagharibi, hasoma Fatiha, hadjaru wala mwalina, kadja sha mndru mvia. Hakauha, kadja ona mndru afungue swala hashiliya. Basi, hende hapara mbaye wahe bwana woyi, yamba msankasi, wa ilali yadja mrenga mbeho baridi, yatawabe nda za hela, nda za Maore, izo nde zahundra raisi wahe CRC, nde zahundra raisi wahe notabilité yahahe, nde zahundra raisi wahe wandru wanu, wadjina wandzuwani seliyo. Hauka kapvatsi pvahanu. Na pvanu hongozo dala ula wakati pari djo swali djumwa hawo. Izo ngamzidjuwao. Hongozo dala ula wakati pari djo swali djumwa hawo. Haina mdji wa Ngazidja, waye masiwa ngwandzo uremi mbi, ya uswali djumwa sha maskini, ngono mwahewe mana, hauka wanu ngwaro misirini, hau hapvo shobeti kapvatsi djahu. Era isiwe kadja paro kwa masiwani. Ala kulli hali. Siwa Rashi, Ahmed Abdallah. Uwo ya uthamani ya dzina la raisi. Etsu yakwenda mdjini, hata tsu mwandza, wo ughafiliha. Rikana raisi ali mwasi kwa Djuhari, ndo namna iyo. Ridjana Sambi, ndo namna iyo. Basi kwezi wa Komori, hindru ihu, shanikwa mndru mtiti, sha umenyeha, hindru ititi, shanikwa mndru muu, sha uhuwa. Yapvo nde zahundra maswahatru, ya uka leo, warambia ukaya. Anga mwandza wa Azali ya rohe, ndo riyadje, na tsolawa. Nalawe, nalawe. Azali nalawe. Azali nalawe ukaya. Wa muhimu ndo ukaya. Hamenye ntsi, haitsemba Azali nde bairara. Hamenye ntsi ya uka hamanyisa mkomori ulo hula ne ulo Ulaya. Hamenye ntsi ya uka handjo moni hunu. Hamanyisa mkomori ulo pvanu nkano shumbo harmonie. Shendrusho shangamia. Haizo kwezi, on l'en veut. Karitsodja rimwone. Basi yapvo, haina mndru ukaya nganyina haine. Basi mndru nake ina zambe. Ya uka la haine, le rancune n'existe pas dans le dictionnaire naturel. Izo za mwanadamu. Na mamwabini que la haine engendre la haine. Kana udjo kana droit, yakana haine contre son peuple. Yakana haine contre un mndru wandzano. Yakana haine contre un homme intelligent, contre des gens de bonne foi, de bon sang. Kana udjo udjipermettre, yakana monopole ya haine contre ze instances izo, ike mndru mdzima kana udjo kana haine contre un chef d'État haineux. Nalawe. Donc, kwezi watukufu, kwezi watukufu, c'est notre colère légitime. Kamziya pvanu, nimwambieni ukaya, wandru rishiya omwendzani hunu, hata wazungu wadungao eze réseaux sociaux. La France, au moment où nous sommes là pour nous manifester pacifiquement, étant reçu à l'Élysée le 22 juillet, le chef de l'État comorien, la France cautionne. La France cautionne à la dictature. La France cautionne à la tyrannie. La France est complice. Tout ce qui arrive à notre cher peuple, la France est complice. C'est pour cela que nous sommes là aujourd'hui, sur une terre française, pour dire non. Donc, 22 juillet 2019. Cela illustre que la France a une grande complicité quant à la dislocation de notre archipel, quant à la dictature qui est l'œuvre d'Azali et son parti politique. Je vous remercie. Wassalamu alaikum. Azali. Assalamu alaikum. C'est sûr. Tanzania ndjize Said Hamadi, Said Yasini, kaulu ndzima, harumwa ye tarehi ya leo. Uko ye tarehi iyo, omrongo uwo, uwo ndo mrongo warengwa ne diaspora séropositif, wandela uwo. 2015, Ikililu ahantsi ikao hunu Farantsa. Uko she ikao isho, mi mingoni mwa wandru rahantsiwa Farantsa, ridje ripange ze voti za huwa Komori. Iyo décret ministériel rahantsiwa hunu mdjini, Saidi Hamidu na mi Faruku nda rahantsiwa hunu mdjini, rahantsiwa wandru 12. Bahi harumwa mwaha wa kamili, rizungule Farantsa inu ha upanga namna ya uka wa Komori walo Farantsa wa voti. Bahi 2015 handa 2016 wakati heze voti, Msaidiye yaruma wandru wanu uleo, wadje wandru wapange wa Komori wado voti, watolwa financement ya 300 000 euros ne Union Européenne. Warere djerifanye ze voti, Msaidiye harenge ze mali izo, hamba kartu wa Komori, kana uvoti, ba ngwadjo rangamiza harumwa ze voti zinu. Msaidiye, ola ya ziya ze voti 2016 ka wa Komori watsi voti, nde arudi leo, nde apanga wandru kari na mwende mwadai mdo voti. Ulonge, na mkeradhi, bonyi wandru wahe séropositif, ya uka ri mrambuwani, ngaridjuwao, ngaridjuwa wandru wa mrumani, ya uka wao ndo waziya djana, warudi wa mrumani leo, ya uka leo djeri voti, neze kwa Komori, ngwadjo voti. Wa Komori, ngwadjo voti, sha kono fwariya sirikali. Karina uvoti yeka Azali nge yapvo. Komori, rivoti si voti na uka ngaritsahao ruhusa yahe daula Komori. Wassalamu alaikum. Alawe. Said Yassine. Azali! Azali! Marhaba. Nodjoka ya Azali ni raisi wahatru. Naye havoti wandru. Havoti wandru. Aba mdjo. Nge havoti wandru odje bom. Nge havoti wandru odje. Wakati kayo hata haba haka tsusubuti hena funguni hazilwa. Aibu. Nge havoti wadje bo mdru wakati kayo hata mpaka leo katsusubuti hena Mbeni. Nge sababu hini ni mvoti ndo bisa mihuli mtso mparaja iyo. Hatru aba honi nge yapvo. Apvo nge mdru hama miyo, lazima rihime rimrongoze, yaelewe ukaya, yetsi nde mdru hata, ulo ne ntsila. Ne ngudjidjuo, sha zili kwezi zaho. Watukufu. Emakati yanu, ngamdjo para Asumani Maulid. Ewa. Ili yadje, yaonese zahe fikira, uhusu emwanadamu woyi, hauka, eka pvavumulwa mdru, wapviri ndziani, amma radi yana na mdru mdzima, yarenge ntsi mateka, Azali, rimrongoze yaelewe. Azali! Azali! Assalamu alaikum. Emalama ya trendebani sabikiwa wanipara, yapvo ntsakana tafauti nyindji katsina uka nidje ndjibu omparo yanipara. Watukufu, ranena pvanu, rionana, ngamwambieni uzade uka eminano yinu ngendjo uziya ha muda utsu wa hule. Amina! E manifestation yalo Bellecour, yaliyo la République, yaliyo Place d'Aix, yaliyo Masséna, yaliyo Lyon, yaliyo harumwa mdji wa Sénégal, sama Dakar, yaliyo wadjao harumwa she isiwa sha La Réunion, yaliyo harumwa zisiwa zindji za zindji za ntsi yahatru, ngadjo uziya harumwa muda utsu wa hule pvanu, hauka ushindzi, uhisa nga uparihani yawo. Ngarimnikani miadi iyo, ya uka pvanu ya muda mshashi, entsi yahatru ngedjo uka ntsi ya demokrasi. Ngedjo uka ntsi ikao itolwa emadhwalimu waitrendeya. Ngedjo uka ntsi ikao haina mdru na pilizi ya ntsi yatsu za haki ngudjo lawa. Ngedjo uka ntsi ikao emahakama, ngedjo uka mahakama ya kweli ya hukumu hena wandru hena mna ladhimu. Apvo nge kwezi, owandru waka ufikiri ka wandru ka ulemewa, raha mbwana inedje waswili wapvewa. Hauka karidja lemewa, ne mbwana ngedjo waswili, pvanu na muda mfupvi. Nizo riwambiyao, owadungu hamba ukana, pvanu ze mbiyo zinu ngarizendao, ritsahewa, ritsashonrika, ondo wamenye ntsi inu. Ngarimwambiyani ukana hidja sitsopveya. Ngaridjo urapvela uripveye, owadjo hudja ndo wana wa nyumeni, kawasomo, ngwaono msomo lazimu, ngwao waaminifu, ngwaone mahaba he ntsi yahawo. Na wandru wanu, rowaliyo, rowakaya, ngwadjo udjibu ye mahakama, sha mahakama ya kweli ya haki, haina mndru ngudjo djulwa, yakazo pvahanu yakaya. Na izo yarenda, ngele ukula ngalidjo bula ntsi iyo, rilidjuwe. Apvo ngazira kamwe mabenda ufupi, ndo kana furaha yo rohoni, ya uka pvanu na muda mshashi, ngaridjo onana, sha hudja rifete. Ngaridjo onana, ridje rifine, ngaridjo onana, rireme bora, na ukala mndru mpvadisa, entsi yahatru ikombowa, indjia harumwa mihono ya wandru waaminifu. Wassalamu alaikum. Azali! Azali! Kiki! Benu! Marahaba. Wakati yanu, ngaridjo wonesa ukaya, usiku wa djana, harimwa wakati kayao, owazee wahatru wasubiriwa ni mazetwani, ili waadhibiwa, waepvatswa aibu, harimwa ze ngazi za ufukare, sisi wana hawo, wanantsi mawatwaniya, riwaniya Komori, rikadjihundra harimwa mkontsi wa kiwatwaniya, wa uhandaliya ye mwezi 6 juillet. Apvo ngwatsanganyiha, na sisi mawatwaniya hama nasi, ye mazama, nano walazioni, rionese ukana, ye mwezi 6 juillet, ngedjo kausherehilwa hunu Lyon, na ye événement iyo, omkontsi wahatru unu, ndo udjo kaupareni, yaani ndo udjo kauwendesa, hapvo yaka si mawatwaniya. Pvahe wala ngwadjo ka harimwa zala kafiza hawo, wadwale mahoho, nono ye madjafu. Apvo ngwatukufu ndo wonesa ukana ye barnamaji. He namna idjo kahenda. Ngapvadjo kaya conférence, ikayao ngedjo animewa ni wakwembe, wadjulihane pvontsi dju pvanu, na le juriste ha daraja ulemengu, Mohamed Rafsanjani, djapvo kuwa djau, ngudjo djihundra bapvuni, Docteur Barouane, ni hama ndawo, rewaswili, ye mwezi 6 juillet, ngapvadjo ka isherehi, idjo handaliwa ne mazama ya kishababi, ne mazama kinantsi, ze mouvement hama ndasi, nano wanazioni, djapvo kuwa djau, ngapvadjo ka mshindo wa twarabu, izo piya ngamdjo ziparisa he namna hazo. Lakini ka muhimu, ho sherehe pvanu yapvo. Watukufu, ngarendeleo ne barnamaji, na uonesa ukaya, e makati yanu, Said Yassine, lazima unike, ye mndru ya lazima dje pvanu, nafikiri, mnelere mze hatru. Bembela oye! Azali! Bembela oye! Bembela. Bembela oye! Bembela, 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 Bembela. Zangalo katsina ulapi. Ce serait illogique que Djeman, on est le du crash des Méniens. Merci. Kabla ya uka mzee wangu Samade kama ngoko uzitekeleza pvanu. Tsika msafara sha tsika ukusudi ufanya hata niwaswilie usiku wa leo, hauka leo ndo usiku rifanyao tahatima ya mwiso ya Azali. Hauka, tayib. Leo lilo, na limoso huluja. Apvo ngwera ha.